Mbuyisa. Ozabona, ozabona. Ubani lo fana? Sasa. Eh? Sasa. Usasa lo. Uwena lo fana me? Eh, okay. Lona ima lesi. Eh. Ubalo. Nine. Ubalo. Nine. Ubalo fana. Tututu. Ya, isithuthuthu noba ubalo kwisithuthuthu. Tututu. Ya, ubalo kwisithuthuthu fana. Ubalo. Tutu. Tututu. Ubalo, ubalo, ubalo. Tututu. Eh, ubani ke lo? Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Ubalo fana. Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Eh? Ubalo. Ubalo nesikoko. Ah lo. Siyagoloza manje. Imake khona. Na, ubalo fana. Tututu. Hayi. Ubla. Hayi, sesikuphi manje? Ukude kakhulu. Oh. No, tata. Ubalo Mbuyisa. Ubalo. Tututu. Ya, ubalo, ubalo. Tututu. Ya, ubani ke lo? Lo uba. Tututu. Ah, nkani. Ubalo. Tututu. Ubalo ohleli Lona, kwisithuthuthu. fana, fana. Tututu. Lona ke. Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Ubalo ubani ke ohleli kusona isithuthuthu? Ubale ngane le. Tututu. Ah, Ubalo nana bakithi le. sikizume. Eyi. Ubalo. Ubalo fana ubalo. Nana. Ubalo igama lakhe. Uba igama lakhe? Eh? Uba igama lakhe Mbuyisa? Uba igama lakhe? Eh? Uba igama lakhe Mbuyisa? Ah ah, mama. Oh, sorry. Usuhlukumeza ingane. Oh, ngiyakunaka. Ubalo wena Mbuyisa? Eh fana? Ubalo. Eh? Ah manje usiyagoloza. Nangu ubalo na ubalo na? Ubalo Mbuyisa. Sasa. Hayi, ubani ubani? Ubali? Ubaskoko? Ah bakithi. Hayi. Ubani lona? Sasa. Ha, wena lona. Sasa. Hayi bona nje ubaba lona. Uyayibona Skoko? Hayi case closed ke.